India angkang kepathu parongro ahin langdamlo pulotangte hockey sitame kebanai angbong pen isilo. Laso ajok India Hockey Federation atum sitame 1925 aningkan Indian National Game pusi hokpondetlo. Pinpur tame 1975 ahut World Cup lapen 1928, 1932, 1936, 1948, 1952, 1956, 1964, 1968 ahut sitame Olympics along gold medal sitame chepahaidunlo. International Hockey Federation, FIH atum chepatirpiponsi sopinso FIH Hockey World Cup kachepate 2023 apharman Kalinga Stadium lapen Birsa Munda International Hockey Stadium, Odisha ahavar along Arkoi chiklo niphai 13 pen niphai 29 an pathuponpo. Labangso kachepate along kadokave pangrumpet pen det 16 ansi kachepate padoponpo. Kachepateponji adet amen lake Pool A along Australia, South Africa, France, Argentina. Pool B along Belgium, Japan, Korea, Germany. Pool C along Netherlands, Chile, Malaysia, New Zealand lapen Pool D along India, Wales, Spain, England henlo. India non puthot niphai 19 arni Wales pen kepathu chepateponthupo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.